Halo, welcome. Selamat datang lagi di video saya. Buat kawan-kawan yang baru bergabung, jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa komen. Dan terpenting yang temannya dapat kesulitan bisa copy link saya di deskripsi lalu kirim ke temannya, mungkin di Facebooknya, WhatsAppnya, biar temannya bisa melihat atau menyaksikan langsung video saya. Nah, untuk hari ini saya mendapatkan pertanyaan dari seputar Shinso dari Facebook. Jadi ada kawan-kawan kita yang kebingungan kenapa mesinnya ngorok itu dalam arti seperti ini, bos. Nah, saya di sini ada karburator. Oke, langsung saya pasangkan buat contoh. Nah, ngorok maksudnya itu pada saat dihidupkan di sini mengeluarkan minyak yang cukup banyak dari mulut karburator ini. Jadi dia pas hidup tapi gasnya nggak mau tinggi, dia malah gitu. Jadi kayak ketahan-tahan gitu. Lalu di sini itu mengeluarkan minyak yang muncrat minyak cukup banyak. Nah, dari pertanyaan kawan-kawan itu, dari gejala yang sebenarnya ini bukan hal sulit. Yang terpenting itu mesinnya bisa hidup tapi ngorok. Tapi ngorok dan nggak ada tenaga pastinya. Jadi saya akan menjelaskan kenapa bisa terjadi ngorok. Oke. Nah, kita lepas dulu. Jadi kita ambil karburatornya dulu. Gini, bos. Kenapa bisa ngorok? Pertama itu ada 3 kemungkinan kenapa Shinso bisa ngorok. Yang pertama, setelan minyak Shinso terlalu besar. Dalam arti seperti apa terlalu besar? Jadi pasokan minyak yang masuk ke Shinso dari tangki disemburkan itu terlalu banyak, maka dia akan kembali ke mulut karburator untuk dibuang. Terlalu banyak, terlalu basah, dia tidak mampu membakarnya, businya tidak mampu bakar, jadi dia akan kembali ke mulut karburator. Nah, caranya gimana, bos? Oke, ini ada tulisan L dan H. Nah, ada tulisan L dan H. Bisa jelas nggak? Buat yang kesulitan, kadang saya bilang L ini untuk mengatur minyak dan H ini untuk mengatur angin. Jadi minyak dengan angin ini harus seimbang. Jadi minyak pasokannya itu jangan kurang. Kalau kurang mesinnya kurang mau digas. Kalau pas digas mati. Kalau minyaknya kelebihan, setelah minyaknya kelebihan setelah minyaknya, maka seperti itu ngorok, bahkan kadang nggak mau hidup. Dan H ini sangat berfungsi sekali. Dia tidak perlu besar, sebenarnya dia mudah. Dia cukup lebih kecil daripada minyak, itu sudah baik. Kalau dia lebih besar dari minyak, kadang tekanan anginnya terlalu besar masuk uap ke blok yang bisa buat mesinnya bisa, jadi gas tuh kayak gas kosong. Kita ngegas tapi putaran rantainya agak pelan, jadi jangan. Sebenarnya ini nggak terlalu ngaruh. Jadi caranya gimana? Caranya itu kalau dapat yang ngorok itu, ini di bagian L-nya ini, bagian minyaknya dikunci. Nah, dikunci sedikit lalu dihidupkan kembali. Apakah masih ngorok? Kalau masih ngorok dikunci lagi sedikit. Nah, sampai dia nggak ngorok. Nah, apabila kawan-kawan sekalian udah menyetel
menyetel bagian minyaknya masih tetap ngorok, berarti harus cek di bagian lain ngorok atau kadang nggak mau lansam ya, ada yang ngorok dan nggak mau lansam, jadi cek di bagian lain. Nah, bagian mana harus dicek? Kalau misalnya nggak lansam, bos bisa agak mengunci ini tempat gas, atau sama dengan ini tempat tarikan gas. Jadi start awalnya gasnya dibikin agak besar dulu, nggak apa-apa, jadi kunci dulu ya. Pas mesin udah hidup, kalau dia terlalu besar ya dikendorin sedikit. Nah, kendorin sampai lamsamnya stabil, kalau udah stabil udah sip. Nah, itu yang kedua. Dan yang ketiga itu kemungkinan dari punya bos bisa ngorok dan nggak mau lansam itu terdapat kebocoran seal. Jadi seal kiri kanan. Seal itu yang menentukan kompres dorongan minyak. Kalau ada kebocoran seal dari oli, minyak sulit untuk disedot oleh bensin, jadi selalu kebocoran, sulit disedot oleh mesin, jadi banyak minyak yang tertinggal di karburator, jadi dia akan keluar dari pembuangan. Kebanyakan kalau kebocoran seal ada yang mau hidup, tapi hidup sebentar saja gitu, hidup sebentar saja lalu dia akan mati, cuman berapa gitu langsung dia mati. Itu kebocoran seal. Nah, dan terakhir, kalau sudah ganti seal, sudah setel ini masih tetap ngorok, masih tetap nggak mau lansam, berarti karburator punya bos sudah banjir. Banjir dalam arti apa? Berarti di tempat setelan ini sudah jebol atau loss, minyaknya sudah loss atau jebol. Jadi salah satu cara mengatasinya, kalau sudah banjir, sudah loss, ya karburator ini harus diganti yang baru. Kenapa? Karburator ini tidak seperti Sinso besar yang punya repair kitnya, yang bisa diservis. Karburator Sinso ini dibuat sedemikian mini dan tidak ada repair kitnya. Jadi saran saya, daripada bos membuang-buang waktu mencari solusinya, kalau sudah banjir, sudah parah, mending diganti saja, karena barang ini tidak mahal bos. Karburator ini nggak mahal, cuman berapa puluh aja kan. Kalau memang sudah di setel, sudah ganti seal, masih tidak menemukan jalan, masih tetap ngoros, tetap lansam, berarti karburator bos sudah banjir atau sudah loss di bagian setelannya. Ini kan kalau kita tekan, dia ada kayak tajam-tajam gitu kan, buat nusuknya, menutup jalur minyak. Kalau kita sudah kunci maka lepas tetap sama-sama aja, berarti di situ sudah jebol, kemungkinan sudah ada lecet atau ada kepecahan di dalamnya yang buat minyaknya loss. Jadi pas minyaknya masuk itu keluarnya sama, masuk banyak keluar banyak. Kalau dia masih bagus ya masuk banyak, bisa di setel atau bisa di minimalisir, jadi masuknya nggak banyak, keluarnya gitu. Nah, oke, sekian video dari saya tentang Sinso yang ngorok. Dan buat kawan-kawan yang baru bergabung, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman yang kebingungan. Oke, sekian, see you guys, thank you. Jangan lupa subscribe bos, subscribe itu gratis, nggak ada ruginya kamu subscribe. Thank you, sampai berjumpa lagi.